1, 2, 1, 2. Baik. Ini apartemennya kok orang Iya. banyak yang nggak suka. Bang Opi mau kasih cincin buat kamu. Iya. Iya. Kalau yang suruh gue di sini. Oh iya, Bapak di situ ya? Kenapa lu masukin barang semua ke sini? Enggak ya, takutnya. Iya. Takutnya emang tempatnya. Oh, tungguin sini. Iya. Nanti saya akan masuk lagi. Oke, Pak. Nanti saya akan kodein. Kodenya gimana? Kodenya 473, pasangin 2 angka. Silakan duduk, sayang. Sayang Opi. Ya, kenapa? Kita kayaknya di sini lebih nyaman ya. Kapan waktu aku mau lari ah? Hah? Iya. Mau lari kemana? Jangan jauh-jauh, Ayang Opi. Ya, lari bersama cintamu. Oh, Ayang. So sweet banget Kamu sih. bawa apa tuh? Bawa sampah. Oh, Tapi nggak sampah. tahu mau buang di mana. Sini saya yang buang. Oh iya. Ini sampah dari rumah ya? Iya, tadi Oh. makanan yang popcorn Iya, tadi iya, itu, iya. Ayang. Oh iya. Jadi kalau misalnya Bang Opi jadi kelapa, kamu mau jadi apanya? Mau jadi parutnya. Mau jadi parutnya. Aduh, dibayangin parut aku jadi. Opi, Opi. Muka lo kayak bakwan. Anak kampung sebelah. Anak kampung sebelah emang gitu. Kok serem ya? Di mana serem? Ini kan kita berdua kok ada suaranya. Kalau kamu takut, nyender aja di sini. Ayang. Kenapa? Kok ada yang nyolek-nyolek sih? Ada yang nyolek? Iya, tangan aku dicolek-colek. Aduh, takut. Yang bikin skenario siapa nih? Gue tambahin ceban nih. Tenang aja. Minum aja ya. Ayang. Kenapa? Minumnya pahit banget, aduh. Lidah aku jadi berasa Minuman. getar-getar gitu. Itu minuman ada racunnya kayaknya. Bukan, kamu ini kan cantik. Kalau minuman kayak begini, kamu jangan minum. Aduh, terus. Ya kalau minuman udah nggak enak jangan diminum. Nanti kecantikanmu hilang. Oh, Ayang, oh. Iya. Jadi minuman kalau begini lebih bagus dibuang. Jadi. Iya, Ya, pahit banget. Iya. Ya, sayang. Nggak apa-apa. Jadi basah Iya. deh. Nggak Iya. apa-apa. Dibuang aja, Iya, pahit dibuang banget aja. soalnya. Heeh. Terus emang. Apa namanya? Ayang Opi jadi basah Iya. deh. Aku bawa ini buat kamu. Apa Kalau aku ini? sih terus terang sama. Ini horor banget sih. Iya. Nggak apa-apa. Kalau musim hujan gini emang suka, apa namanya, ini apa? Suka rontok-rontok. 1, 2, 1, 2. Baik. Ini apartemennya kok orang Iya. banyak yang nggak suka. Bang Mau Opi mau kasih cincin buat kamu. Iya. Iya. Ayang Opi. Iya, kenapa? Kan aku masih ngontrak, beliin rumah sama cincin berlian yang banyak ya. Urusan kamu nanti aku beliin cincin itu udah pasti. Ini kan baru gelang nih. Iya, kalau kamu kan dibeliin cincin juga jarinya bagus kan? Iya. Kalau istri aku kan dibeliin cincin nggak mungkin muat, bengkak semua. Kalau Neng Ella bengkak apanya? Oh, kalau kamu kan udah ketahuan, bengkak. Bengkak semuanya. Iya. Nggak apa-apa lah. Kalau kamu itu indah sekali. Kalau Aduh. Iya. Bener kan, Iya. gelap dan licin, Iya. Ayang. Di sini. Jangan-jangan ada penunggunya Iya, ya? di sini memang angker. Kamu pakai sendiri bisa ya? Aduh, Ayang gemeteran ya. Iya, saya Ya udah, gigil. disimpan aja. Saya Udah kemana bagus. ya? Udah bisa ya? Iya. Jadi apa? Aduh, ayang gemes. Sebetulnya kalau aku sih rambut aku hilang juga nggak apa-apa. Cuman kan kalau rambut aku begini kan, kalau orang lihat dari sana kan, oh kok ada tiga ya, kan jadi gitu. Iya. Kadang maksudnya bertiga gitu. Kalau aku sih udah nggak bakalan cinta lagi sama istri aku. Iya ya, bener ya. Iya. Nikahin kan. Walaupun bagaimana, kamu yang pasti Bang Opi nikahin ya kamu. Iya. Bener ya. Iya, kalau istri Bang Opi itu, Bang Opi mau tukarin panci kok. Iya, udah gitu galak banget sama ayang. Sama Neng Pamela bakal lembut banget sama ayang jelas Opi. Dong. Cewek secantik kamu sih gak bakalan Bang Opi sia-sia. Bagus kan? Ada kelabang di tukang paku. Abang mengecewakan aku. Jalan-jalan ke kota Lembang. Pulangnya aku tersesat. Ini cinta bukan cinta biasa, Bang. Ini cinta dunia akhirat. Apaan? Tuhan. Siapa yang bilang dunia akhirat tadi? Mimin. Rita Sugiarto loh. Barangan aja. Abang kenapa tega sih? Abang malah berduaan lagi main bowling. Bowling dari mana? Itu main bowling. Bukannya di rumah. Nyenengin bini. Abang boro-boro nyenengin bini. Abang ngasih kenapa sih? Abang. Laki lo orang hebat. Kok orang hebat? Lapangan futsal di bawah. Itu bukan lapangan futsal, Bang. Itu di dapnya dia. Abang. Neng. Tangan gue bengkak. Kelamaan duduk. Makanya jangan berbuat yang enggak-enggak mulu. Itu keseringan turun mundur maju. Lu ngapain sih lu ke taman-taman lu? Abang tega. Segala dia abang beliin emas. Giliran Mimin, perkawinan kita udah 18 tahun, Bang. Gue bukan gak mau beliin lo emas. Boro-boro. Main biola. Salah. Biola miring ke kiri. Kalau dia muter ke belakang. Ini biolanya. Ini. Palanya di mari. Kenapa begini? Ini masih ke sana. Begini. Hah? Begini. Apa begini, Bang? Kan ini udah nyangkut di sini. Nih umpamanya nih biola nih. Nih, umpamanya biola tuh. Hampir hidung gua kecolok. Tuh, biola sih. Nah, pala di mari dong. Ngapain sih itu? Kan begini. Biasanya orang main biola begitu. Kalau begini lu nyender di mana, Meng? Main biola bukan begitu. Nah, udah deh. Biola nih. Gue main kendang aja. Jangan ketawa. Ini sungguh tidak lucu. Tuhan. Lu Bang, lu pakai segala kasih emas. Lu boro-boro bini lu ajak jalan. Lu ajak jalan kayak ke pantai. Gua kan pengen pakai bikini kayak orang-orang. Ini gila dia lu mau ajak ke luar negeri. Lu mah kebangetan. Bini bukan lu beliin baju, malah lu kasih terpal. Orang lagi ribut dikeker-keker. Udah. Ini awas ke tembok, munduran dikit. Pengen ngomong sama laki gue, tembok ngalingin aja. Gue bukan sama Pamela, gue bukan selingkuh. Dek, mainin sana, ada orang lagi berantem. Sana. Iya. Iya, Om. Nggak ngeliat suaminya pembalap. Oh, suaminya pembalap. Itu helmnya. Gue sama Pamela bukan.